Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, 5 ha pa miˬ ha pa 28 nyi awˬ hk'aw lo le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve 24 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o lehˬ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu hehˇ leh g'a faˍ ve yoˬ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw awˬ na hpawˇ, ภาคอีสาน awˬ hawˉ teˇ taw leh awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ loꞈ la taˍ ve ceˇ le. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve awˬ 100 ve aꞈ 80 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 80 เปอร์เซ็นต์ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ behˬ hoˆ taˍ ve mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ cawˬ taˍ ve le k'oˆ k'o le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ, จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ ve law k'o, yaꞈ shawˉ lehˬ le mvuhˇ cha baˆ lehˬ lehˬ laˇ oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le mvuhˇ k'awꞈ naˆ k'ai chehˇ oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw k'awꞈ te chehˇ oˬ mehˍ. Hk'e k'o aˉ meh haˉ teˇ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, yaꞈ shawˉ baˆ lehˬ hpehꞈ oˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ yoˬ ceˇ. Chaw paˆ uˉ paˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ a ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ le, chi teˇ hkui Facebook ไลฟ์สด te chehˇ ve awˬ hawˉ hpawˇ lo liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e te leh le, yaꞈ nyi ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve จังหวัดกาญจนบุรี leh ราชบุรี hpawˇ ceˇ. Peuˬ aˉ lehˬ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 100 ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ จังหวัดระยอง จันทบุรี leh le จังหวัดตราด hpawˇ ceˇ. Peuˬ aˉ lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 100 ve aꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve law. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi 100 ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˆ puiˇ tuˬ le k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ le na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, yaꞈ nyi 28 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ heˆ ceˇ. 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. 28, 29, 30 nyi le, nyiˇ nyi cawˆ cawˆ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ heˆ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve ngaˇ nyi gaˬ oˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ deu ve le ngaˇ nyi gaˬ oˬ mehˍ. Hk'e te leh nyiˇ nyi le k'awꞈ caˉ leh laˬ tuˬ heˆ ceˇ. 28 nyi le yaꞈ nyi taˍ leh 30 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le, 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Hk'e k'o 31 nyi taˍ leh le, ha pa suhˉ nyiˇ nyi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a cehˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ a heˆ ceˇ mehˍ le, maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Le chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yoˬ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ la ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ k'o hto le hk'aˬ nyiˇ nyi kaꞈ maˇ ha hehˉ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ maˇ faˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui gu heh gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon, heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ nga e jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ. Leh le, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ baˆ lehˬ te aˉ k'o kaꞈ le, 28, 29 nyi le, nyiˇ nyi shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˆ cawˆ laˬ heˆ ve ceˇ mehˍ le. เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu heh aꞈ ceˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ toˉ k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hui ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ leh le หน่วยงานราชการ teˇ hpaˍ naˉ, yawˇ hui loꞈ la leh awˬ g'aˇ hteꞈ gu tcuh baˬ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, naˍ piˇ g'uiˬ g'uiˬ hk'a le iˉ kaˆ lawˬ lonˉ chuˉ k'ehˬ k'ehˬ k'ai le, iˉ kaˆ haˆ haˆ lonˉ yaꞈ e g'a leh awˬ iˉ kaˆ maˇ g'a teu biˇ seˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon naˉ gu chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ iˉ kaˆ htoꞈ aˉ ve kaꞈ le, a lo kawˆ ve ha hpaw e ve kaꞈ le maˇ na heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a ceˇ. Hk'e k'o อำเภอหางดง สารปาตอง สารภี teˇ taw hpawˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ iˉ kaˆ htoꞈ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui กรมชลประทาน le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo nuˇ awˬ paˍ dehꞈ le teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ hpehˇ ci kuiˬ teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ yaꞈ e g'a maˇ heˆ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'e toˉ k'o naˉ le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ loꞈ la puiˉ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.